Bondres yang berjudul Bondres Moné yang dibawakan oleh Sucap dan kawan-kawan. Selamat menyaksikan. Tes. Tes, tes. Bantal Sumping. Pajak betul gending sini dunia. Wah, wah. Sumping Bantal. Patuh betul dah. Aduh, ketok gigi, Bu. Aduh. Untung kan? Suwun to. Nah, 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 Bang, Bang. Pih, ramé lah tidak dané, nah. Dané ramé, nah. Aduh. Nawang ci, nak ngujang ini ramé. Nawang ci. Ulian jak liu. Sindrom resmi. Nah, gong deh. Wéh, tumbén ngigel di lapangan futsal, Bu. Saja. Kenyal, Bu. Mene linggah kalang. Masih sing manjaan betis. Nah, lanjut, Man. Dan lalu. Lalu, terakhir, Bu. Inggih, suksma majeng ring semeton sané sampun ngiring titiang ngajegang seni lan budaya Bali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Da takut jelema né. Ada jeneng kéné kadén kuluk apa nyan? Kok bisa gitu jeneng sih ya? Sebenarnya nak bagus, tapi dua song aé pelih udah. Nah, bisa pelih. Makané bapak-bapak, ibu-ibu, sadurung makarya panak itu becikan. Mat risandia dumun. Sekondan makebat tiga. Muani, muani, muani. Muani, muani, muani. Pelih konsentrasi kuluk bakat kena kéné, dadi cara tiang. Ci nak muruk kuluk dah. Siap, Ci. Wah, patuh cara céléng, tambah lagi. Nah. Aduh, nak. Nah, aduh, nak ngeling, aduh, ngeling, main, main, main. Ini ngibur ini. Lalu, kenyal saja, sunat leb-leb bangun tuh, no. Lanjut, Man. Kéné engsap nih. Inget-ingetan. Ijo kena asma nih, Bu. Engsap deh asli. Nah, ingetan tuh. Ijo gedé. Apa? Engkén, engkén. Lén bumi jani ya. Engkén, lén bumi jani ya. Benar nak malu. Oh, pidan, oh. Oh, engkén pidan. Ya, ada hiburan kéné. Oh. Aduh, sing nak macam lampe. Oh, jani, oh, nyarat tuh aneh nih, si ape masih. Oh, no. Nih, bah gumi gua maju ada. Makané, nani bénjang-bénjang, bapak-bapak, ibu-ibu. Jani wénten pun ngamba dué karya odalan, rereh jebos kesenian Bali. Pang ten punah budaya Bali ya. Sukun. Ini raga nyén, Ben. Tuh, tolih-tolih turis di mancanegara. Ada ngalih apa mai? Sing ngalih né tidong-tidong, tuah ngalih Bali né asli. Kesenian, di dalam kesenian ada budaya, di dalam budaya ada bondres, drama. Rereh jebos nika. Kan ngidang grup tiang ngalih. Si promosi, Pak, ni, Ci. Nah, né tulis apa tak jangan di berembang kéné, né. Kan itu kok apa tuh? Tidak kena keset cang rumah. Gak keset tuh legend, né. Legend masa meru ibi meli bo pak cicing gitu. Tuh, nak di lemari bekajang bikul pak kayak ya. Terpaksa, ini ban. Semengan Ratu Penunggun Karang, selang kampuh dué, mara sing ada nyan kalames rasa. Wih. Siapa tugu nih? Oh. Jadi sing nak gitu ya, Mas. Wah, ajak Betara. Sing kan Betara ada di mana-mana. Nah, sembrono. Sorry, Betara. Betara, sorry. Nah, sing engkén. Ih. Aduh. Kéweh bana. Én sing ci nepukin perbedaan gumi jani jak gumi pidan. Engkén perbedaan gumi jani jak pidan. Ya pidan tau. Engkén pidan tuh, Man. Jangan ajakin komo jak bapa. Engkén. Man, mai komo ajak mengelih dindu. Oh, benar tuh. Yang jani engkén. Jani melén. Apa melén tuh, Man? Gane misan aja itu mo. Engkén. Mai Man komo ajak men, abo lindung ah. Ujang komo abo lindung. Langsung nemu siap sedia. Ada, dadi sing itu nak seken ja umo jani buat lah anggo bangunan, anggo kafe-kafe itu. Mani telah umo dijo ngalih padi. Oh, kafe ini berapa? Tuh, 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 sambat. Makanya kita tuh harus berpikir secara bijaksana. Bijaksana. Oh, berpikirlah seperti bambu. Bambu itu adalah tinggi dan tinggi. Ngendi mau keledan, Jin, ngomong tinggi-tinggi. Setinggi-tingginya bambu itu kan tetap merunduk. Ciri pemimpin Bali itu. Amongkén jeg tegeh, amongkén jeg irih, sing sap nolih masyarakat yang ada di bawah. Itu muncul pengertian bambu. Yang kedua ada, Win. Waduh. Kedua, bambu itu kuat. Biar kasih ada hujan, biar kasih ada ne nyiam, apa bin biar sing ada ne ngencehin, jeg hidup ya. Yang ketiga? Yang ketiga, bambu itu ikhlas. Nyak maan pati, nyak sing, nyak kema buah, nyak sing, jak idupan kén, poloné ikhlas. Berarti ikhlas yo. Oh. Untung kan? Enak. Ya sing untuk dia berarti sing ikhlas. Sing cak kéto konsepné. Aduh. Nges. Iya, Kak, kuat. Nak nyén ngelebang bangké tené, no. Wéh, bangké. Aduh, bibi. Slow, slow, isi, no. Yén orang ci bangké né. Nanu, nanu. Yén orang ci bangké né. Pegak lu, pegak lu, pegak. Kéné, Bengkong. Ya, sing cara ini, biar tante. Héi, sarangé ada antuk pojok. Sarangé apa pojok? Ah, ada, ada nunggu. Né baru pragina sing. Pragina sing lahir tika, sandal nak pesu, lem sanglir sandal. Sandal kan nak gula sanglir. Ya sandal patuh sing kanan-kanan, kencang nganggo. Sandal sanglir to kiri sik, kanan sik, to mara sanglir. Sing kéto tengah. Engkén. Tu sandal ci selem sik, biru sik, sanglir, aduh. Monto awan, putih sik, biru, ih. Nah. Langit to, langit to. Apa? Biru. Oh, apa hubungannya dengan ci ya? Oh, hubung ci sing nawang. Dah, to hubung di penebal to nang kauh, to dan hubung pang nawang gén cai. Kéweh waktu jak bangké tené. Bilang, bilang jak lunga né jak. Lima je lah. Oké, Ci. Mai, Ci. Dah, mai, Ci. Sembilan je lah. Ujan. Buat dah, kok. Ci, buatkan diri. Ujan, angin. Ujan, Ci. Siap. Ujan, Ci. Ujan. Oh, si bah, né, Léa. Baru. Rexona, panggung ketopon si bah, ketopon si buka. Ini harum. Jang sandal lo. Jang. Ijo tadi jang sandal lo. Nah, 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 nah. Jang deh. Ijo tadi jang sandal lo. Sandal. Yé, wéh, yé, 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 yé. Étika sih anggo tamu buat betén. Tengah jam. Ampura titiang. Nika sampun ambil. Jang. Oh, nah, nah. Salah sanglir bedenan anéh maksudnya. Bo, bo. Ini beci pragina sing lah étika, seken sing lah étika. Oké, to. Pedom kalangan ci sing nawang apa? Apa to? Pedom kalangan to, ci magending lu, macela magending. Oh. Aduh, gamelan ngigel dah ci. Oh, berarti cang di tengah ngigel né. Sing gitu, Pak. Mon. Ci di tengah né. Oh. Ci magending. Oh. Aduh, gamelan. Oh. Ci ngigel dah pesu. Oh. Oh, nah, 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 nah. Ngigel né. Au. Ulang né. Ulang. Ulang, ulang, ulang. Nah, nah, ulang, nah. Apa cang gendingan né? Badah. Apa tadi gending? Ah. Penabuh saya tuh. Nak curang ci penabuh. Ah, sing jeneng penabuh ini. Oh, sound system. Nah, musik. Asik. Adi sing gamelan cang. Nah, gending muci. Gamelan. Waduh. Oh. Oh. Musik. Gending, ci undang gending. Oh, gending. Gending lu. Oh, nah, nah. Salam aroh. Oi, aroh. Apa tuh? Asik. Dia kalau mau tabuh, dia cak tabuh rengas, Bang. Drop, drop, drop. Sut. Nawang ya kenyel, cai. Dalem nak kenyel ngigel ya. Jambang nak ngigel. Dalem nak jerit. Sut. Cien. Sut, cai. Sut. Sut, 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 sut. Wah, nah, sut. Sut, kanggoan. Kanggo, kanggo. Lah, 10 bana. Pas ngone lu lah kalangan. Main futsalnya. Yen betul ngone. Kan ibu. Kan, Ci? Ih, engken. Engken, Ci. Bani, Ci? Bani. Oh, iya, iya. Ih, seken bani. Seken. Ih, mai. Engken, Ci. Bani, Ci? Bani. Sek. Sek. Siap. Mara jeneng cang kuluk, jak adi kuluk saya sautin, ha? Engken, Ci. Siap, Ci. Wah, wah, siap, siap. Bani, Ci? Cik. Ye, ada cang bani. Wang kan, Ci, nih. Bang. Sek. Sek, bukan, bukan aku. Bukan, bukan. Weh, jangan lah, ke kayak ini. Engken, kru nih, susah. Yo, ini malu. Do, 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 ketang. Regina maro-maro. Wah, wah, siap. Siap, ini boleh beli nih. Oke. Coba lel, wah. Aja, yuk mesiat dia dan boleh sebenarnya nak dadi sing mesiat-mesiat gitu, apalagi merebat. Aja. Apalagi raga merebat jak nyamo tuh. Aja. Siap timpal. Aja, anu. Mai raga ikan-ikan nak nyamo nih kok sing malu. Betul. Nak jim siap sang ya, sepura betul sih. Iya. Kenapa nyemak kayak ini? Nah, bunga betul. Gedenya. Ini apa nih tren ini nih? Wah, apa tadi? Sing lah kedengar. Cang lah ini aja. Nah, nah, kedengar, kedengar. Dengan capring wong ini. Nah, kedengar. Mungkin cak luang nah. Ah, ini. Ci mendap nah. Kene, kene, kene. Poh-pohan maling yong, yong sing lah. Udah cakep, nak nah, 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 ulang, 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 ulang. Ulang. Poh-pohan maling miong, mionge sing dah gaé, nak ngujang miong maling. Ada, ada. Ibu suwut. Seru dong. Mada aja tukang sound ya alih ras ne pinjam ne. Macam-macam, Bang. Bawa lanjut, lanjut, bisa. Nah, nah, ulang kendem cipok. Nangil ci tukang sound. Poh-pohan maling miong, miong sing lagai. Nak ngujang miong maling, nak karena sing lagai. Lagu apa tuh? Lagu apa tuh? Nak jane maling, poh-pohan, maling apa miong? Tuh. Maling. Ada. Cing lah lagu. Ada. Ye, lagu cang paling luwung dini. Nah, kedengar. Nah, kedengar. Capung, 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 mai capung, dini ada ongkot. Capung, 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 mai capung, dini ada ongkot. Apa tuh? Tuh, kan? Dan baru lihat ongkot jani, jani pas capung kena ne. Tak, drut, tak, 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 di sendal, cekedut, cekedut. Oh. Cang demen ane misi cekedut, cekedut tuh. Karo. Mancing lah lagu. Iya, acang dua lah lagu. Nah, jangan, jangan. Ini nah, pirangan nah. Pirangan, pirangan. Pirangan. Hah? Eh, ngalih. Oh, oh. Ini nah. Sia. Kondek ke. Jangan repe, magending ke. Ah, ulang. I kaki nemu cange, i dadong mula sentul. I kaki anune lanying, i dadong anune mentul. Ah. Dua lagu. Lagu apa nih? Jeruk-jeruk gitu. Potong. Oh, masa gitu? Nah, nah, nah. Bensik nih, bensik, bensik. Pirangan, pirangan. Songkata asong lindung, pici-pici binga-binga, belaek jubel, nang ini ngijang jumah, nelenan cit mabulu. Ah. Eh, tadi saya jorok-jorok gitu, apalagi berbahasa kasar. Oh. Ibi ke Kak Petruk sembang pentas di PKB gara-gara ngomong kasar. Oh. Bani, Ci? Nah. Ampura. Apa ampura ya? Oke. Sanggra lu dia natne ci suud ngigel langsung magending, sanggra lu. Ya, saja. Om Swastiastu semeton. Sing ada nak saut, ulang. Om Swastiastu semeton. Ah, ini baru dua udah. Kajak kelas gitu, kemana, Pak? Nah, sing kéngkén. Nah, nah, Bang, Bang. Nak ngayah. Oh, Sultan nih. Nah. Wih, mantap anak buah. Nah, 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 gitu. Cang ora anak buah. Mana? Ayo main, Kang, main. Nih, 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 susah nih. Apa kayak ibu nih? Eh, kéngkén cai nih. Nah, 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 Bang, gitu. Kena, kena, kena. Nyak keren nih, semeton. Tuh, nah, nah, bu, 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 bu. Oh, nih. Ih, kok jelek ya? Nah, cang sih. Cidung nang indah ini. Ken. Nah, ini apa kamu paling belen, no? Apa dah? Emang warung ini bedelot itu dah? Jo. Di bedelot itu tanggung desa, no? Tembok delot dah. Warung, warung deh. Warung bedelot tuh. Oh, warung bedelot. Oh, nawang, nawang. Tuh, bu warung nih langsung melihat masa depan. Oh, oke, Dos. Coba, cim nanya kamu. Oke. Belak aja. Apa tuh, Bu? Setro. Yo, masalah panci ya. Ada. Eh, ci dadi sing kéné. Ih, sing dadi ci kéto. Gara-gara cai nih payasan cang, eh. Ci dadi sing kéto. Ci harus mendukung UMKM yang ada di Desa Adat Tajen. Oh. Ci cempah-cempah kéto. Dadi sing kéto, ci. Oh, kéto. Oh. Ampura, Pak Prabakal, jangan. Wéh, wéh, wéh. Ada nak teko? Nyén. Nyén. Cang. Ler, bo. Lu mau lengah. Beda lagi. Cang manonton di tengah. Apa nek? Wih, wih. Mana? Apa ini? Mana? Masa cang dékor tuni? Oh, masa. Nah, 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 nah. Eh, cang baru manonton di tengah. Apa? Orta seken nih menahan sini ngan. Orta apa nih? Sing kan saja nih. Hah? Lu nak yang indah orta. BMKG menyatakan bahwa air pantai di Yeh Ganggu sudah asin. Aro. Ora lekat awak nih. Tidak lekat, Gus. Baru nawang ya pasti, ya pasti pakeh. Oh, nah, nah, nah. Ulang, ulang. Jadi itu orta seken yang paling seken ya, nah. Ah, ngendah bin orta no. Seken saja nih. Nanti bin orta suruh bisa. Ayo seken nih. Rok kan. Ini bahwa hari ini tuh SD 3 Pelta sedang berulang tahun yang ke-48. Oh. Oh. Keren gitu. Dan dibuat langsung oleh kepengurusan yang baru yang gapi itu. Pengurus baru? Oh, lah. Gitu aja nih. Awak ajak rapat yot lahan jajo. Ya pan, Bu. Jajo lahan. Nah, nah, nah. Dan ini jak ngibur, bin. Ngibur nih seken nih, pok, meh. Gas. Goblok lu. Yang ini, Bu, benar ya? Ojon. Cakep. Tidak berneh. Nah, coba oke. Kita baju, wek, nih. Adi wek kita baju, oh. Nah, nah, nah. Jadi jak ngibur. Oh. Apa luungnya? Apa? Ini keren jadi itu ada joget, oh, ada karaokean, oh, ada megending. Oh, berenang ya? Bangsat, sing ngibur tuh. Oh, sing ngibur. Olahraga tuh. Oh, olahraga. Oh, apa? Jak megending. Oh, megending nih seken. Apa gendingan? Nah, cang megending ci mendep, gen. Oh, nah, nah, nah. Mencang jak dong, cang. Nah, di mana lu megending sambil apa gencekan? Mang, pasir punah udah ya genjak di Bali nih. Kan, ini uling paling cenik, woi! Woi! Siap! Siap! Wih. Adi bersih kok ajak tuh. Lemu apa nih? Tanam bakal. Nah, jadi lanjut megending. Pasir punah udah ya genjak, eh. Jadi onya soal karaokean. Megending. Ini apa? Bintang kecilnya. Nah, nah, cang lah. Cacorero, cacorero, Aduh, demen hati. Bo. Buah semangka, buah mengkudu, mali picing di Pekanbaru. Ngelah timbal to jeg nomor satu. Desa Tajen hidup kita semakin maju. Hei. Tepuk tangan, tepuk tangan. Oh, tepuk tangan dulu. Bang, nak tepuk tangan, Bang, sing kenyel magending. Suba, suba. Bo. Bo kenyel. Buat adik-adik yang mau doorprize, kami dari STT Kapelta ada doorprize sedikit. Silakan maju ke panggung. Bo. Ada yang mau? Naik, naik, naik. Siapa yang mau? Ayo, ayo, siapa yang mau? Kita kasih pertanyaan. Adik, adik, adik. Yang nggak bisa, nggak dapet. Tiga orang ya, tiga orang. Tunggu di pasir. MC nggak diajak. Eh, sini, cepat, eh. Tuh. Yang bisa ajak ngomong lemong, nih. Saya mau, saya mau. Eh, mai nah, yang seken mah kena, mai. Wih, wih, kok hilang sih? Sini, Mbok. Ih, jegég, Mbok, nak. Ih. Nomor WA-nya berapa? Weh, adi MC dini. Enak gitu. Nah, perkenalkan diri. Namanya siapa? Namanya siapa? Ada. Cek. Adi kentut kéné kapan? Cek. Oh, cek. Baik, perkenalkan nama. Eh, gén kan suné sungsung itu. Adi lah. Cek. Oh, né, né, né. Wah, Pak. Cewek. Baik, perkenalkan, nama saya Luh Wiwin Pradnya Dewi, biasa dipanggil Luh Wiwin. Pemudi pasil. Pemudi pasil dong, nang judul. Ya, semeton, inilah salah satu pemudi kita yang masih aktif, sisanya dah nganten. Do nak mengingatkan umur nih. Nah, nah, makanya cangé nganten. Pis? Lah, itu apa masalah? Nah. Eh, LPD kan ada loh, nyilih ke pis itu. Ya, Maya? Iya. Apa ya? Nah, jani kan saya duo nih. Yén Budi bang doorprize, bas duo gitu. Sing engkén. Duo, duo. Bang panak kami, dan payu nganten. Mantos tiang lah panak, bengalan mati nyenan buku dodol doorprize. Nah, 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 nah. Nénék jani tiang membantu nih. Kéngkén dék carané pang bakat nik-nik ajak maju. Néné, aduh, néné, néné. Bu, dengok-dengok, yo. Eh, apa ada dengok-dengok, néné, Bu? Néné, néné. Tariknya, tariknya. Wanjay. Oh, bo mantap, aduh. Eh, bensik, sama tuh bensik, ya. Eh, cewek-cewek, ayo, adik-adik, maju. Eh, bensik. Namanya siapa? Ayo, ayo, maju, maju. Sunu. Yuk, lagi satu, lagi satu. Oke, dua kandidat. Siapakah calon ketua hari ini? Lagi satu, lagi satu. Lagi satu, lagi satu. Ayo, maju. Yang mau, yuk, yang mau. Ayo, sini, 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 Kosovo, sini, sini. Tuh, ada di duri, tuh, siapa yang tuh? Ayo, Kak. Oi, oi. Pén batal ya, pén batal. Pén masalah, pén masalah. Cepat, cepat, cepat. Tukar isi na sanglir. Cepat, cepat, cepat. Jeng, jeng, cepat, jeng, cepat, jeng, cepat. Jeng, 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 cepat. Jeng. Ayo, ayo, ayo. Namanya siapa? Ogo. Kata-katanya Gosoko. Lah, kata-kata. Nah. Lén, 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 maksud ngigel nak. Kata-kata sih. Iya. Itu bangunan ya, lu kata-katanya satu. Tak perlu kata-kata, yang penting bukti nyata. Wah, ya gitu kamu ya. Man, wéh, wéh, mik, mik, mik. Dah malu. Nyan adan bapak. Ada lengeh nih. Duh, duh, duh. Maro satu kata-kata lagi dong. Yang lagi dua gimana ini? Cakep. Keras berpikir. Adi sing ada. Sing ada, koné kata-katané, Ibu. Ada, ada. Kata-kata, kata-kata, kata, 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 kata. Ada. Dua, dua. Dua, Gus. Dua, dua. Antara ragané bes dua, apa ragané bes dua gitu. Kéweh ban menyikapi nih. Jangan. Nah, kan bo mané telu. Jani penabuh, bondrés bo telu, penerusné bo telu. Si kéto cocok asal semeton? Cocok. Men tiang cocok. Apa nih? Cocok, tiang. Enggak, enggak, nah, cocok. Cocok. Nah, jani bang pertanyaan sih. Jani nih mi tiang ulihan nih kan nggih. Men raga ngujang, Mai? Nah, men nah, koné busan ukun bang doorprize bas tua, ngantosan ngelah panak, ané kal ajak ngantén nu di Peliatan, oké geng kena. Kané kencangé ngantén. Pang sing to ada pemuda besik komén, gen ngantén ja sing bisa komén, gen Mai. Megaé ja sing nya. Woi. Woi. Saya meninggalkan grup. Inggih, suksma. Ya, ke bawah, ya. Udah, udah, langsung udah. Atau mbok mé, atau mbok. Bang Bakar. Bawa kayak itu. Nah, bang pertanyaan sih. Lah, pertanyaan. Nah, satu orang tiga pertanyaan lah. Ya. Yang ngidang jawab ketiganya, yang kasih ini satu. Nyari. Yang pertama, siapa Presiden Indonesia saat ini? Prabowo. Ah, betul. 100. 100. Prabowo itu. Ah, ya. Kayak apa ya? Pirengang, nah. Pirengang bijaksana. Udah murah. Soal kan lu kencangin aja umur ci takonan. Oh, soal. Pancasila ada berapa? Sebutkan salah satu dari Pancasila. Ada sing apa nih? Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Ya, betul. Ini cang bang pertanyaan nih. Apa? Soal nih, mikir, mikir, mikir. Ada berapa penjor saat Galungan di Pulau Bali? Kota. Betul. Betul. Oke, betul, betul. Siapa percaya, Cing? Bener, men yang ngidang ban medek tu, medek apa jadi? Nih, mansi. Oh. Selamat, foto dulu, foto. Gua masuk nih. Oh, sing. Jangan, jangan. Bang, pertanyaan nih, ben. Oh. Apa namanya? Siapa? Ama. Guys. Nak lo kok nak mani nih? Adi kéto munyi ya. Cara bencong, tegas. Cocok awak lah. Sama ada di bencong. Pada. Anak orang tua balik ini. Nah, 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 dong. Apa belok? Nah, bang pertanyaan sih. Pindah posisi. Ada. Ada ulu di tu. Sik. Sik. Ada, ada aja. Dia tulangnya, tulang. Tapi, nah, Bung. Wong, bang pertanyaan nih. Bang pertanyaan sih. Apa? Yang pertanyaan pertama. Cakep. Apa? Warna apa bunga ini? Kuning. Hijau. Ya, benar. 100. Kedua, Nges, Bang, Nges. Apa nah? Sabar dulu. Oi. Apa, apa tadi? Sabar dulu. Ada berapa warna di bumi ini? Ah, betul. Selamat kandidat kedua. Ya, lu. Apa? Cang ada pertanyaan ya. Done indah, Ci, Bang, nah. Siapa nama mangku dalem yang ada di Desa Margo? Ci, nek kéto takonin nah. Lengah, nah. Bisa jawab, bisa jawab. Nah, nah, nah. Nah, kok nak sing nawang, masih sing nawang. Ujang, Ci, ngomong pertanyaan, lengah. Nah, kau bencik, bencik, nanggung aja. Nah, paling Maju, maju, maju. Paling enak, paling maju, maju, maju. Bang, pertanyaan sih. Gus, nyalakan, Gus. Kok? Ya? Oko. Ya? Oko. Harus kenyat kéto. Nya ada apa-apa? Ada. Aduh, aduh, aduh. Jangan, jangan. Jadi sih kéto. Pertanyaan pertama. Yang pertama. Tadi, Komang, Bu. Komang. No. Sik. Warna apa sepet meja itu? Barak. Anjay. Barak aja. Salah. Wastro to adan, Gung. Nah, nak masapet meja kan? Bali asli nih. Barak aja. Kuning. Coba, coba, orang kedua. Barak kuning. Asik. Ya, benar. Nah, cak nak lemu kan barak kuning to. Adi keleh sebutan cang, Pi. Ah, benar, benar. Nambah pertanyaan apin sih? Nih, pirengang. Nyén sing entungang kapar san to? Sing jingak kapar itu, to, to, to. Nyén entungang san. Benyah apa ana tulisan STT Kapelta? Ah, wah, betul. Betul, betul. Mantap, mantap. Nih, seken nih, sing guyu-guyu biar pertanyaan. Nih, seken, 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 seken nih. Siapa nama bapak yang sedang main HP itu yang muncul itu? Oh, nengok dia. Oh, tuh, yo. Iya, no. Ini, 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 Mak Lulu. HP nih. Oh. Nah, itu lah. Pak Kadus. Ijo pun Pak Kadus nih lengar tuh pasti. Waduh, waduh. Weh, belah. Dulu, nyalang lah. Apa orang ibu nih? Tuh, boy, do macam-macam itu. Pelih bedik pemuda bisa, Pak Banjar bisa gebuknya. Betul, betul. Pak Kadus, kardus bungkus aqua tuh. Kardus saja to lenga. Oh, kadus. Kepala dusun. Oh. Singkat kadus. Nah. Yang kepala desa? Ngajak lenga. Kades. Sorry, ngajak lenga. Kepala dinas? Kadis. Yang kepala tukang? Kakak. Kakak lah. Cakep. Nah, nah, coba tuh, yo, yo, takonin. Nah, nah, yang kepala dusun? Cang sing nawang. Nah, nah. Oh, ini. Nih, nih. Kadus. Yang kepala desa? Kades. Kepala dinas? Kadis. Yang kepala tukang? Kakak. Boleh anu nih. Nah, makasih, nah. WN. Yo, nih, Man. Waduh. Samlet, samlet. Samlet, samlet. Samlet, samlet. Wes, sing. Fotoin nak, malu fotoin nak. Siap, siap, siap. Foto, foto. Foto, foto. Foto, malu foto. Ngejengit nah, pang kena gigi. Gigi ci badang. Pang patung-patung nah, kena gigi. Bo, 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 sut. Bo, bo. Saja. Bo. Yes. Ah, jadi. Apa? Kepala dinas? Kades. Kadis. Oh, kadis. Yang kepala tukang? Kakak. Hijau ya. Oh. Mandor. Benar ya. Benar, benar, nah, Bu. Inggih, Ida Dané sareng sami. Oh. Punika sané polih tiang katur, titiang Madé Sucap. Nih, anu perkenalan. Tiang Madé Sucap. Titiang Mang Pik alias Mang Celeng. Titiang Bronges. Kami dari Bondres Mone, modal nekat, ulian nadak, sing maan apa. Ah, nasi. Ini panitia, nasi sing bang uling tuni. Seduk basangé. Nah, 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 duh kita. Pengurus baru nih. Ampura. Agak kopi, guys. Aduh. Titiang nunas sampura yéning wénten iwang. Amin, amin. Pangampura pin banget persalahan kata nika tiang pangampura. Oh, aja. Saya ada pantun sedikit. Nah, nah, pantun, pantun. Bilang cakep ya semeton. Semeton, semeton, baunya hilang. Ada kijot lah nemu nih. Boleh tuni ya. Panitia aja undangan, kena bebalih nih. Jos. Boleh tuni maro mecelep mai yo. Bebek ini. Jani bo jam 10. Oh, teko ilang. Pidan cang baan pantun nih. Nah, nah, pantun aja. Bilang cakep nih. Jukut kangkung masambal terasi. Oh. Kirang langkung nunas 50 tali. Cakep. Teruskan. Teruskan, coba nih. Cakep. Ini. Aduh, onden. Ini, ini, ini. Cakep. Cakep. Onden, onden. Ini, ini, ini bener. Biar dia ngomong gitu. Cakep. Nah, ngalih. Kéné né bener. Cakep. Klungkung. Cai bener, bener. Wéh. Klungkung Semarapura. Cakep. Kiralangkung jang ngas ageng. Cakep. Anak ngelah masih. Maaf, suara. Apaan tuh? Lélé, lélé, ubur, ubur. Ubur, ubur, ikan lélé. Nah, ulang, ulang. Ubur, ubur, ikan lélé. Cakep. STT Kapelta lélé. Eh, tepuk tangan dulu. Biar, biar, biar. Oh, Bin. Oh, Bin. Apa tuh, cang bensin, nah? Ini, Bo. Itu, Bo. Behiu. Belélé, behiu. Cakep. Oh, terus belélé ke orang yang dunia merong hujan-hujan kéné. Hujan. Hujan-hujan menék lélé. Tuh, tuh, nih, saputan melian besik tuh, kon mancingin lu. Kajat. Adi kelas saputan, Cak. Iya, sih. Nak sing ngajak di STT tuh. Kajat. Main deh nasi. Jangan sanglir STT ya. Tuh, tuh, lihat apa ketua kending lel ketor. Kena gigina. Kajat. Eh, nawang sing, ketua aja nih nak ada demenin di pemudi kita. Kita. Sepil nama, sepil nama. Asal di busan WC di pun. Sepil nama. Demenin, Bu. Cek ingup nih, sepil nama. Ongkon ngalih nasi, cek. Yo, alih mulih nah itu. Aduh. Cek. Aduh. Kenyang-kenyang, ya udah kesekan. Sepil nama. Dan kedua. Dipa. Do, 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 kita dalam nak. Sipa, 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 sipa. Nah, Dipa ya. Dipa, Dipa, nah, Dipa. Sakit sebenarnya, satu munduk aneh, kau lagi bisa mulih-mulih pernah nak, eh. Nah, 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 bang itu. Demi meriahkan STT Kapelta. Bang. Tuh, Bang Nawang kan, Ci? Kayaknya mencucuk lah, Man. Dan lu. Nak onden ibu ngurang selamat ulang tahun jak STT Kapelta. Macan. Baik, nggih, kita udah nih sareng sami. Cakep. Pantun sing lah. Oh, nah, nah, nah. Ulang, ulang, ulang. Cang saking Bondres Muneh mengucapkan selamat ulang tahun STT Kapelta yang ke-48. Semoga STT Kapelta kompak selalu, tanpa perpecah belahan dan semakin jaya. Cakep. Jaya, jaya, jaya. Jaya, jaya, jaya. Inggih. Inggih sapunika sané polih tiang atur, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Musik.